Allez, alors retour sur le bloc pour l'opération remontage. Donc on retrouve notre plaque d'échappement ici qui sort du bac à ultrasons. Donc j'ai pas eu à m'embêter pour l'ouvrir celle-là, du coup j'ai pas changé le joint ni quoi que ce soit. J'ai renvoyé ça avec du Méca 33 dans le bac à ultrasons. J'ai rempli évidemment la plaque d'échappement et ça est passé 20 minutes au bac ultrason. Donc l'intérieur est nickel, hein, et j'ai pas à m'inquiéter de ça. Juste une petite remarque au niveau du remontage de cette plaque échappement, attention à l'ordre des boulons. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, etc. Vous avez un ordre d'assemblage qui est à respecter. Les boulons, eux, retrouvent leur place d'origine. J'ai mon schéma d'implantation. Normalement, non, ils n'ont pas toutes la même, profondeur, donc attention à ça. Pour la plaque d'échappement, alors attention à une chose, vous devez donc respecter l'ordre de remontage. Vous devez également respecter les couples de serrage. Donc ici, on est très bas ici, hein, on a du 4 Nm sur la première passe, et ensuite on a une deuxième passe à faire à 8 Nm. Hein, c'est vraiment pas beaucoup. Faites gaffe, ne serrez pas ça trop fort. Le joint d'interplaque, c'est celui-là, d'accord. Ne commencez pas à envoyer des joints Loctite et compagnie là-dessus sur ce type de joint, ça se monte tel quel, sans ajouter de joint silicone. Autre chose, au niveau des boulons par contre, ça c'est une autre affaire. Alors là par contre vous devez freiner les boulons avec un frein filet léger. Donc moi je vais prendre du Loctite 243. Vous pouvez également, j'utilise également un autre type de frein filet, je crois que c'est le 278, je vous le dirai en commentaire si je me trompe. Évidemment, vos boulons sont parfaitement dégraissés. Bon voilà pour la plaque d'échappement. De ce côté-là on est bon. J'ai reçu, côté plaque de circulation Calorstad, j'ai reçu la nouvelle plaque. Vous vous souvenez, hein, on avait eu des problèmes de corrosion importants là-dessus qui avaient rendu cette plaque complètement inutilisable. Donc j'ai reçu la nouvelle. Bon, là moi je suis un peu déçu quand même parce que ils se sont pas trop embêtés. Hein. Auparavant on avait donc un revêtement spécial, hein, on le voit très très bien ici, une sorte de couche primaire d'adhérence interne là, notamment qui était intéressant je pense. Alors que sur la nouvelle plaque on a juste une peinture et basta. Donc on va voir dans le temps comment ça vieillit cette histoire. Évidemment on a au niveau de la plaque de circulation, hein, on ne va pas remonter l'ancien joint, on a reçu le nouveau joint. On a notre Calorstad, évidemment, hein, on a retrouvé notre Calorstad qui va se monter comme ça avec sa douille de positionnement. C'est comme ça que ça va s'emmancher. D'accord. Vous n'oubliez pas, hein, cette douille, c'est un véritable fusible. Hein. Si vous la trouvez un petit peu fondue ou quoi que ce soit, ça veut dire quoi? Ça veut dire que vous avez eu une surchauffe au niveau de votre moteur. Et puis on en retrouve également tous nos boulons. Voilà. Tout à fait propre et tout à fait dégraissé. Voilà, on est prêt à remonter. Donc juste un petit retour aussi au niveau visuel sur le bloc. Vous voyez que le plomb de joint, ici, a été préparé. Hein. Ça veut dire que vous devez parfaitement nettoyer ce plomb de joint, comme je vous l'ai indiqué, avec des produits dégraissants notamment, et vous finissez avec un papier de verre du 600 par exemple, ça va très bien. C'est pas la peine d'insister, mais par contre, votre plomb doit vraiment être propre. Ça, c'est très important. Focus wide and thought it
Voilà, ça y est, c'est fini. Bah écoutez, merci à tous pour votre lecture. J'espère vraiment que ça vous a plu. Et puis vous pouvez toujours surveiller ma chaîne parce que je vais mettre en ligne très prochainement de nouvelles vidéos. À très bientôt.